Анастасия Кузьмина Ува ёросысь «Авангард» возёсысь юрист. Нырысьсэ возёсэ диспетчер луыса интыяськиз. Председатель ӵектэмъя заочно юристлы дышетскиз. 17-тӥ арын вылӥ дышетсконниез йылпумъяз. Озьы ар ужамез бере гурт возёсъя элькун министерствое мер выплаталы куриськон гожтӥз. 19-тӥ арын нырысетӥзэ 50 сюрс манет сётӥзы. Туэ но куриськон гожтӥз. Куинь ар удысаз ужам бере кыкетӥзэ коньдонэн юрттэт басьтыны луэ. Анастасиялэн со озьы ик 50 сюрс манет. Первую выплату, ну, мы ещё и построились, как раз в те года построились, но всё на строительство уходит. Да ещё к тому я как раз учиться пошла на категорию Б, на вождение. Эти 50, ну, тоже у нас ещё не обзавелись достаточно мебелью, я думаю, мебель купим. Программая егит ӧнерчиослы огъя 250 сюрс манет сётӥське, но со понна очно дышетсконо. Нош заочникъёслы висъям выплата огъя 100 сюрс луэ. Кристина Лазурина но туэ нырысетӥ выплаталы куриськон гожтӥз. «Авангардэ» кузпалэныз ӵош кылем арын гурт возёсъя академиез йылпумъяса вуизы. Руководитель предложил хорошие условия, заработок и жильё. И всё это было в комплексе, всё это было вместе. Посмотрели на внешнюю картинку хозяйства. Естественно, не знали сначала, как всё это будет. Посмотрели на внешнюю картинку и уже решили здесь остаться. Кристиналы сокем татын ужез, улонэз кельше. Нырысетӥ выплатазэс кузпалэныз ӵош татчы ик корка пуктыны понозы. «Авангард» возёсын укмыс егит ӧнерчиоссы элькунэн висъям выплатаез басьтӥзы ини. Туннэ возёсын ужасьёсты уг ёрмо. Вераны кулэ, элькунысь вуэм юрттэт сяна возёс ачиз но егит ужасьёслэсь коньдонэн мылкыдзэс ӝутэ. Хозяйствоамы тоже предусмотрены меры поддержки. Пинал специалистъёслы ми ну, приобретать тӥськом ми квартираос, жильё соослы, сырезэ подъёмныйёс милям предусмотрены. Кӧня? 55 тысяч рублей по этому году, вот составляют 55 тысяч рублей. Нош со понна вить ар ужаны кулэ, нош со могӟет ӧвӧл. Татысь кошкыны малпасьёс ӧвӧл. Уждун 30 сюрс котырын тырыське, азьмынӥсьёс 50 сюрс но басьто. Пока кыӵе колхозный квартираос вань, сёткаськом, тани малпаськонмы вань виль коркаос пуктылыны, то потэ, чтоб пинал калык мед луоз. Пинал калык луиз ке, семьяос кылдӥзы ке, пинал пиос луизы ке, значит, садикмы но ужалоз, школамы но ужалоз, а кытын садик, школаос вань, условиос вань ке, опять кызьы шуод ай, марым, азьлапал умой должен луыны. Нош элькунэн висъям мерлыко выплата сярысь азьланьтоно ке, сое басьтон понна гурт возёсъя министерствое вазиськоно. Со одӥг пол гинэ сётӥське. Программае пыриськыны быгато 36 аресозь ӧнерчиос. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».